ewúrẹ́ kò pé òun ọ̀sọ́mọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Ẹ kú àmójúbà bàbá lábúlé ẹ̀yin aráalé. Bàbá lábúlé lórúkọ mi, akọ́mọlówe, arìnmásanwó ẹnu, nítorí bá méjì kọ́, nítorí ìdágìrì ọ̀rọ̀ ni. Òwe Yorùbá tí mo mú wá lónìí tí mo fẹ́ ṣàlàyé, tí mo fẹ́ gbọ̀n yẹ́bẹ́yẹ́bẹ́ gẹ́gẹ́ bí ìṣe bàbá lábúlé, òun ni òwe Yorùbá tó sọ pé ewúrẹ́ kò pé òun ọ̀sọ́mọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Oríṣiríṣi àṣìpa òwe, oríṣiríṣi àlàyé ni àwọn ènìyàn ni mo ti gbọ́ táwọn èèyàn ti bẹ̀rẹ̀ sí ní sọ lórí òwe yìí. Àṣìpa òwe sì pọ̀, àṣìgbọ́n pọ̀. Ṣùgbọ́n ẹ kúkú ti mọ ti bàbá lábúlé pé bí n bá sọ fún yín pé iná ń jó lórí omi, wọn ò kérú rẹ̀ wá tí ẹ rí. Tọ̀, fún àǹfààní ẹ̀yin tẹ́ ń wo bàbá lábúlé, bí Yorùbá ti pa òwe ọ̀hún ni pé ewúrẹ́ kò pé òun ọ̀sọ́mọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Àgùntàn lẹ̀ ń wò yìí, àgùntàn dúdú rèé o, fún àǹfààní àwọn tí wọ́n ń ṣi òwe ọ̀hún pa. Nítorí wípé ẹni mọ̀ yí ọmọ yìí ń lọ̀rọ̀ Yorùbá. Tọ̀, àgùntàn ń bí dúdú, ewúrẹ́ náà ń bí dúdú. Kódà màálù ń bí dúdú, màálù dúdú lẹ̀ ń wò yìí, màálù ń bí dúdú, àgùntàn ń bí dúdú, ewúrẹ́ náà ń bí dúdú. Ìdí rèé tí mo fi fẹ́ ṣàlàyé lónìí fún gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ bàbá lábúlé tẹ́ ń wò ìkànnì yìí pé bí Yorùbá ti pa òwe ọ̀hún ni pé ewúrẹ́ kò pé òun kò ṣe ọmọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Ewúrẹ́ ó jẹ́ ẹranko tá a máa sìn nínú ilé. Bẹ́ẹ̀ náà ni àgùntàn náà jẹ́ ẹranko tá a máa sìn nínú ilé. Àwọn méjèèjì wọn a máa jẹ papọ̀ nígbà míì. Àwọn méjèèjì wọn a máa gbé nínú ilé kan papọ̀ nígbà míì. Ìyàtọ̀ tó wà láàrin ewúrẹ́ àti àgùntàn òun ni pé àgùntàn níwọ̀nba tiẹ̀ ó fẹ́ràn omi, ó fẹ́ràn òjò díẹ̀. Ṣùgbọ́n ewúrẹ́ ó kórìíra òjò. Ewúrẹ́ kì í fẹ́ rí omi, pàápàá kí omi ó kan ewúrẹ́ lórí. Ọ̀kan lára àwọn nǹkan tí ó mú yàtọ̀ wá láàrin ewúrẹ́ àti àgùntàn rèé. Ṣùgbọ́n ìyàtọ̀ tó ṣe pàtàkì tí Adẹ́dàá fi sáàrin ewúrẹ́ àti àgùntàn, òun ni èyí tí Yorùbá fi pa òwe tí mò ń ṣàlàyé yìí wípé ewúrẹ́ kò pé òun kò ṣe ọmọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Ìyàtọ̀ tí ọba Adẹ́dàá fi sáàrin ewúrẹ́ àti àgùntàn ni pé ewúrẹ́ kì í ga bí àgùntàn. Ewúrẹ́ lẹ̀ ń wò yìí. Bí ọba Adẹ́dàá ṣe ṣẹ̀dá tiẹ̀ ni pé ewúrẹ́ kì í ga bí àgùntàn. Àgùntàn òun a máa ga. Láti kékeré ni àgùntàn a ti máa ga ju ewúrẹ́ lọ. Nítorí pé bí ọba Adẹ́dàá ṣe ṣẹ̀dá tiwọn ni pé kí wọn ó ga láti kékeré. Òun náà ló sì ṣokùnfà òwe tí mò ń ṣàlàyé yìí tí Yorùbá máa ń pa pé ewúrẹ́ kò pé òun kò ṣe ọmọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Nítorí wípé àti ewúrẹ́ àti àgùntàn oṣù márùn-ún làwọn méjèèjì fi bímọ. Oṣù márùn-ún ni àwọn méjèèjì ni wọ́n fi ru oyún kí ó tó di pé wọn ó bí. Àwọn méjèèjì kò sí ìyàtọ̀ láàrin àsìkò tí wọ́n fi ru oyún, ẹni ẹ bá rí ẹ bí. Oṣù márùn-ún ni ìlóyún ewúrẹ́ àti ìlóyún àgùntàn. Ṣùgbọ́n ìyàtọ̀ tí ọba Adẹ́dàá fi sáàrin àwọn méjèèjì òun ni Yorùbá máa ń fi ń pa òwe tí mò ń ṣàlàyé yìí. Nítorí wípé bí mo ṣe sọ ṣáájú, àwọn méjèèjì ni wọ́n ń bí dúdú. Kì í ṣe dúdú ni Yorùbá fi pa òwe tí mò ń ṣàlàyé yìí. Ohun tí Yorùbá fi pa òwe ọ̀hún ni pé àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Nítorí wípé ìyàtọ̀ tí ọba Adẹ́dàá fi sáàrin wọn òun ni pé ewúrẹ́ kì í ga bí àgùntàn. Àsìkò wo wá ni Yorùbá máa ń ṣe àmúlò òwe tí mò ń ṣàlàyé yìí?
àsìkò tí Yorùbá máa ń ṣe àmúlò òwe náà ni pé nígbà tí ọmọ tí kò lówó tí ó fẹ́ ṣe ọ̀rẹ́ ọmọ tó lówó, tàbí nígbà tí ẹni tí ò lówó lọ́ tó fẹ́ bá ẹni tó lówó lọ́ tó fẹ́ bá dọ́rẹ̀ẹ́, ṣùgbọ́n tí ẹni tí ó lówó lọ́ tí ò ṣetán láti ṣe ọ̀rẹ́ ẹni tí ò lówó. Ní irú àsìkò bí èyí, Yorùbá a máa pa òwe ọ̀hún pé ewúrẹ́ kò pé òun kò ṣe ọmọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú, nítorí wípé ẹgbẹ́ ẹyẹ lẹ̀yẹ wọ́tọ̀. Ọ̀kan lára àwọn òwe tí Yorùbá tún pa nù. Ọjọ́ ń bọ̀ tí wọ́n sọ̀rọ̀ lórí òwe ọ̀hún tí Yorùbá pa pé ẹgbẹ́ ẹyẹ lẹ̀yẹ wọ́tọ̀. Yorùbá náà máa lò láti fi pa òwe pé ewúrẹ́ kò pé òun ò ṣe ọmọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Nígbà míì ẹ̀wẹ̀, Yorùbá tún máa ṣàmúlò òwe ọ̀hún nígbà tí ọ̀rọ̀ bá wáyé láàrin orogún méjì, tí ọmọ orogún kìíní fẹ́ bá ọmọ orogún kejì ṣe, ṣùgbọ́n tí èkejì sọ pé òun ò ṣetán láti ṣọ̀rẹ́ ọmọ orogún òun. Ní àárín àwọn méjèèjì, Yorùbá tún máa ṣe àmúlò òwe náà pé ewúrẹ́ kò pé òun ò ṣe ọmọ ìyá àgùntàn, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú. Ìtumọ̀ òwe ọ̀hún ni wípé n ò pé òun ò bá ẹni yìí ṣe o, òun ló sọ pé òun ò ṣetán láti bá èmi ṣọ̀rẹ́. Ìtumọ̀ òwe ọ̀hún rèé. Ní ìlàrímọ lónìí ní ìkànnì Bàbá Lábúlé. Ẹ ṣeun o, ẹ bá mi láìkì péjì yìí, kẹ bá mi fọ́lò péjì yìí. Bàbá Lábúlé lórúkọ mi, akọ́mọlówe, arìnmásanwó ẹnu, nítorí bá méjì kọ́, nítorí ìdágìrì ọ̀rọ̀. Ewúrẹ́ ò pé òun ò sọmọ ìyá àgùntàn, ní Yorùbá wí o, àgùntàn ló ní ìran òun kì í bí kúkúrú.